Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Seksaun Tránzitu Nasionál, sei aplika selu multa ba utilizadór patrimóniu Estadu durante férias ka finadu. Operasaun no sansaun ba kareta Estadu sira ne'ebé halo movimentu sein autorizasaun fó sai husi ekipa konjunta kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisaun Antikorrupsaun, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Komisaun Funsaun Públiku, no Diresaun Jerál Patrimóniu Estadu, hamutuk ho Diretór Jerál Ministériu Finansas, liuhusi konferénsia imprensa iha sala konferénsia Kuartél PNTL, Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Durante konferénsia ne'e, ekipa konjunta foka liu ba asuntu sansaun ba uzu patrimóniu Estadu durante loron feriadu, husi loron 31 fulan Outubru to'o loron 2 fulan Novembru tinan 2022. Ruma ne'ebé aban-bainrua karik, ema sei lori kareta Estadu ba iha fatin ne'ebá karik. Tránzitu distritu hotu-hotu, iha ne'ebá iha tiha orientasaun tiha ona. Ne'ebé, iha orientasaun ba sira, hanesan ohin señór diretór jerál hato'o tiha ona katak, hasai foto ba kareta sira-ne'e hotu, liuhusi fali ami-nia WA, ami-nia WA própriu mak iha. Depois de fila fali, maka ami sei kondús fila fali ba ekipa konjuntu, atu oinsá sei identifika fali kareta ne'e husi ne'ebé, husi ministériu ne'ebé ne'e fila fali, atu ne'e fila fali, hodi ami na'in tuur hamutuk, husi ekipa konjuntu tuur hamutuk, hodi identifika kareta husi ne'ebé nian, i haree fila fali infrasaun saida mak nia halo, atu nune'e haree fila fali ba infrasaun ne'e rasik, sei foti fila fali prosesu tuir fila fali regulamentu ne'ebé iha. Entaun, kuandu veíkulu Estadu, viatura Estadu ne'e halo movimentu iha fim de semana, iha loron boot, maibé ho nesesidade de fins profisionais, ne'e só autoriza ba sira ne'ebé maka ba duni atu halo servisu ofisiais ninian, ba servisu profisionais ninian. Ne'e signifika katak iha limitasoens ba ema sira ne'ebé atu tuir, porke ne'e ita konta mós ho konsekuénsia ba utilizasaun veíkulu Estadu nian. Ne'e ita la espera karik viatura Estadu ne'ebé movimenta iha loron boot, karik iha akontesimentu, iha dezastre ruma, saida ruma, ne'e responsabilidade boot ba utilizadór sira. Kuandu ema ne'ebé la tama ba iha ekipa halo deslokasaun servisu iha munisípiu mak sira sai ida-ne'e, depois hetan konsekuénsia husi ida-ne'e, ne'e responsabilidade ida ke todan tebetebes ba utilizadór sira. Segundu, karik iha utilizasaun hamosu inkumprimentu ruma ka ita bolu dehan iha infrasaun ruma. Hanesan esplikasaun ne'ebé mak ohin temi, tanba ho kompozisaun ekipa fiskalizasaun konjunta ne'e hatuur kedas ona reprezentante husi instituisaun sira. Entaun ita iha medidas tolu iha ne'e. Ida medidas ida mak ita bolu dehan medidas infrasaun. Ida segundu mak ita bolu medidas administrasaun. I medidas terseiru mak ita bolu medidas kriminál. Medidas Infrasaun viatura Estadu nian hahú kedas husi ezisténsia ekipa konjunta kuaze millaun 5 resin. No osan taxa kada tinan bele to'o dolar amerikanu 200.000 to'o 500.000 resin. Reportajen Adaza Vera, Televizaun Timor Post.